Bravo, Dada! Bravo, Jack, grande! Grande Bardin, bravissimo! Bravissimo! Di prima, bravo. Solo, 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 Luca! No, parla, parla. Dio. Bravi, bravi! Dai! Aia! No, tre in tutto perché... Madonna, che... E chi che li ha contati? No te l'ha mai visto? Parole. Nel mondo se riese a brevetar na roba del genere, quanti che ghe vende? Tuti i mas-ci che era. No fallo, no fallo, che no Na manca. Voilà. Dove son io qua? Ui, come... Fato un gran gol, eh. Fato un gran gol, eh. Ma, ui, come speransa de sta partita, Dio. Ma dopo i ga sbalià i gol, col palo, eh. Che gol, eh. Gran gol. Grande arbitro!